Eṃṃakūt im wōnṃaantak wōt ñan bar juon kajjitōk ñe jemaroñ lewōj ñan eok bwe kwōn kajjioñ kōmeḷeḷeik uwaanḷọk wōt kallidebdeb ju ke eṃōj aṃ kar kadiwōj aelōñ kein jān jokwe eo aer. Ikijjien ḷōn eo me eto adwōj roñjake kōn jerbal ko an rekabwilōñlōñ im rekaamijak ke kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki. Koṃṃool, Reverend Kanki Amles. Āinwōt aṃ bar letok juon bwebwenato me ej kein karuo. Ejja bwebwenato in laajrak wōt jān aelōñ in Aur me ej kanooj in jeḷā kōn ḷōjjọọr ṇe Ḷōṇo. Ḷōṇe Ḷōṇo jekjek eo an ekar juon eṃṃaan eo ekar nejin bwidak. Bōtaab ebar wōr juon iroojḷọk iṃaan. Ak aorōk an kijak ṇe ej bwidak. Nejin bar irooj ro jet. Im jekjek eo an ḷōṇe ekanooj in ḷap jokwe ekar kōṃṃani ñan irooj ro an. Ekōn waḷọk jet bwebwenato ko eḷaññe lijḷā eo eba eijoḷ men in ju eo, kiin ej rekowaan im welọk. Ej ilọk wōt ak eitem deḷọñe lowaan ṃweo ṃōn ḷōjjọọr ṇe Ḷōṇo. Im juon bwebwenato ekar ikkar ilọk kōj bwe jabdewōt ro rej mour ilo laḷ in ren jouj im jab kōṃṃan āinwōt likao ṇe Ḷōṇo. Ak ḷōṇe eṃōj an pād ilowaan juon jikin e Naṃwi Jeban Aur Tueñ ilowaan Naṃwan me rej ba ṃweeṇ Ṃankaruk. Kijoñ ṇe jekjek in ej pād ijeṇ āinwōt dekā ak jekjek eo jekjek in armej. Im aorōk an kijak ṇe in kōnke ekanooj in jeḷā kautiej irooj ak jirriḷọk eo an de ṇe kōnke ekar ṃoṇe irooj eo an. Ekwe ikōṇaan bar kwaḷọk ak kaṃṃoolol im leḷọk iien in ñan bar ejja Reverend in wōt bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool. Koṃṃool wōt Tojar kōn aṃ kōmeḷeḷeik kōj ikijjien bwebwenato eo kōn Ḷōṇo. Āinwōt jej roñjake ilo alen an bok in Ekmet ke ear etauk irooj eo an bajjek. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō im wōnṃaantak wōt ñan bar juon kajjitōk eo jenaaj lewōj ñe kwōmaroñ baj wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ñan ṃwilaḷ in im depakpak in im aorōk in bwe raorōk ñan adwōj roñjake kōmwōj eo, kōmwōj jaje kab roñjake. Bwebwenato in jekōṇaan kajjitōk ippaṃ kake ej kōn wōnḷādede eṇ ebuñbuñ iarin aelōñ in Aur, kwōmaroñ ke karoñ kōmwōj kab kaalikkare im kōmeḷeḷeiki. Bar juon alen ibar kautiej eok Reverend eo me ej eddoon men in. Ikajjioñ bar wōnṃaanḷọk wōt im laajrak ekkar ñan bwebwenato in kein kajilu kōn jikin añkō eṇ. Āinwōt adwōj jiṃor roñ ilo bwebwenato ilo laḷ in ad ke ewōr ḷalem jikin añkō ko. Im añkō eo kein, jikin añkō eo kein kaḷalem, eñeṇ iarin Aur iṃaan bok eṇ. Men eṇ ej āinwōt juon wōr ḷe. Im meḷeḷe eo an añkō eṇ kab meḷeḷe eo an wōd eṇ, jabdewōt eo aō ej itaak im añkō ijeṇ, ekadik ḷap an maroñ. Kōnke ej wōnṃaanḷọk aolepen armej ro ioon aelōñ in Aur ie, im karuwainene er tok, eḷe jān joñan aer maroñ. Im unin an jeḷā karuwainene armej in Aur, āinwōt ami jeḷā ke aolep iien ko reḷḷap an aelōñ kein ad, rej pād ioon aelōñ in Aur. Im kanooj ṃōṃan aer karuwainene kōnke rej etal āinwōt bwebwenato in wōde. Bwe men e ej āinwōt juon bill eo me ej kobaḷọk bwijin elōñ ṃōṃaan im kukure im leṃōṇōṇō ie. Ekwe jekjek eo de ṇe. Jekjek eo jikin añkō eṇ ej kōṃṃane de ṇe, eḷaññe ej itok wa, ekwaḷọk juon ṃōṇōṇō ippān raelōñ rej ḷọk im bōktok er im dāpij er ñan kōṇaan ko aer. Ak men wōt kōnke iien etal, rekōtḷọk er bwe ren etal. Ekwe ikōṇaan kwaḷọk ak kaṃṃoolol dein ej letok iien im naaj bar kōrọọlḷọk ṃaik in ñan e. Koṃṃool. Koṃṃool Tojar Tabto kōn aṃ kōmeḷeḷeik jikin añkō ṇe me ebuñbuñ me ej ḷain ippān jikin añkō ko ḷalem eṃōj aṃ kōllaajraki. Im jej kab baj naaj meḷeḷe kiiō ke jikin añkō ṇe iarin Aur ewōr juon limo epād ie āinwōt aṃ kōmeḷeḷeiki. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō bwe itōmak aolep ri-roñjake im ro rej roñjake meḷeḷein jikin añkō ṇe ak jikin ejjaak ṇe kwaar kōmeḷeḷeiki ebwe aer jeḷā. Im jenaaj itok kiiō ñan bwebwenato eo kein keemān ak kajjitōk eo kein keemān an Alele ñan eok ikijjien Lijaan Baru. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik kōj wōt ta jein kab epād ia kab ewi jekjekin. Koṃṃool, Reverend Kanki, āinwōt aṃ letok bwe in wōnṃaanḷọk wōt im laajrak kōpeḷḷọk ilo mejatoto ñan aolepen laḷ in adwōj ikijjien bwebwenato kein keemān kōn lijjoon ṇe Lijaan Baru. Liin ej pād jabōn Aur turōk. Ñe koṃij roñ ke ewōr jab eo jabōn Aur, ekwe ijo jikin lie ṇe in, lie ṇe Lijaan Baru. Jekjek in lie ṇe Lijaan Baru kab aitōm eo an kab aorōk eo an, juon kōrā ekanooj in oon. Ijeṇ ej jokwe, eṃōj an oktak ñan juon dekā. Ak eḷaññe ej ioḷ im etale, ejjeḷọk jabdewōt kain iturin ṃweeṇ ṃōn kōn an oon āindein aorōk an lie ṇe. Kab kobaiktok meḷapḷap ṇe me item eo ej pād kake eañ ṇe. Ej pād jān im kajjeḷọḷọki. Bwe eḷaññe ej jeḷọtok rik, reḷak jaar kōkkeḷọk im ej jeḷọtok rik, bwe eḷaññe ewōr ñan bar eṇ jikin im uba kōjak kotak pein im kōjaaḷe, wa eṇ ejāmin deḷọñtok ilowaan aelōñ in Aur. A eḷaññe enaaj kotak pein im kobōltok ñan lowa, meḷeḷein wa eṇ ej watōk ñan lowaan Aur, bwe ro ijin welcome e doon im ṃōṇōṇō ippān doon jān iien ñan iien. Jekjek eo an lie ṇe nejaan bōro in. Aorōk an in. Koṃṃool. Bar kōrọọl waj. Ṃaik e. Ikōṇaan bōk iien in kiiō im lewōj kaṃṃoolol ñan eok Tojar Tabto ilo etan rein wōj rej roñjake kab aluje aṃ kōmeḷeḷeik lijaan bōro. Im ewōr jidik wōt aō kajjitōk ṃokta jān arro eḷḷā jān lijaan bōro. Kōnke ilo bar jet jabōn kōnnaan ko me reḷḷap i aelōñ kein rej ba Aur, Aur en eṃṃaan. Meḷeḷe eo in kiiō, kōnke Aur eo eṇ leḷḷap eṇ ej pād ijeṇ im kōllaajrak eḷaññe ej eaḷi inej ko wōj redeḷọñ, eḷaññe ejjab eaḷi, rej etal wōt ñan aetle, ejiṃwe ke? Ejiṃwe. Ṃool ekanooj jiṃwe aṃ kwaḷọk men in. Ekwe, koṃṃool, ak jero naaj eṃṃakūt kiiō im wōnṃaantak wōt ñan bar juon kajjitōk ikijjien Ḷatu. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki? Koṃṃool Reverend kōn kajjitōk in me ej kein kaḷalem kōn ḷein Ḷatu. Ḷein Ḷatu āinwōt ami jeḷā ke ej juon eṃṃaan. Im ijo ḷein ej pād ie, ej pād ilo juon āne iñinḷọk Aur, etan āne eṇ Eṇot. Im jekjek eo an ḷeṇe ej nejin irooj, ej bwidak. Ak ḷein ebōk ruo kain, ej bwidak, ak ej aḷap in kwōjkwōj ñan irooj. Iien kaṇ reḷḷap an irooj, ḷeo ej jādeḷọk ṇe. Im title eo an kab jerbal eo an, eḷaññe irooj raṇ rej kōṇaan jerak ñan jabdewōt aelōñ ṃōṇōḷḷap, rej wōl im kajjitōk ippān. Ḷatu, kwōmaroñ ke kwaḷọktok aorōk in rainin kab ilju kab jekḷaj? Ke ña ij ḷōmṇak in etal ñan ṃōṇōḷḷap ñan aer. Innām eḷaññe ekwaḷ, elale bwe ejjab eṃṃan, eba, kwōn jouj im jab jerak. Bar pād, ḷak raan in juon ebar etal irooj eṇ im kajjitōk. Ej et, eṃṃan ke ñe inaaj jerak rainin ak ilju? Eṃṃan, kwōn jerak. Meḷeḷein, rej kaṃṃoolol im leḷọk juon dekā. Kaṃṃoolol eo aer rej jibwe juon dekā im leḷọk ñan e. Men eṇ eṃōj an kar juon dekā, kar juon dekā jidikdik. Ak jān aer wōl im kajjitōk iien otemjeḷọk in jerak otemjej, eoktak im juon dekā. Kab eoñ juon ni rekar katōk ṇa ioon. Etan bwebwenato eṇ Ḷatu. Ej pād likin Buoj. Ijo ej pād ie likin Buoj. Koṃṃool, aorōk an bwebwenato Ḷatu. Koṃṃool wōt, Tojar. Ekwe, ij tōmak bwe emeḷeḷe jar ko rej roñjake, ak inaaj bar lewōj juon kajjitōk ñan eok ikijjien bar bwebwenato ṇe juon eto ad roñjake kōn Ḷatu ḷe, kwōmaroñ ke etal wōt im kōmeḷeḷeiki ṃwilaḷ in im aetok ñan armej. Koṃṃool, Reverend. Kōn ke āinwōt aṃ bar letok item ṇe āliktata ikijjien bwebwenato ko an aelōñ in Aur Etool. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im laajrak ioon ekkar ñan aorōk in ḷajoon ṇe Ḷatu ḷe. Meḷeḷein ḷeṇe ej pād Tōbaḷ. Āinwōt ami lo ke Tōbaḷ ej pād iaar in, ekanooj in aetok. Im ijo ej pād ie ej pād iaar in tuiōñ. Etan ṃweeṇ ej pād ie Ṃwiitōñañ, ej pād iñin juon bōke. Im aorōk eo an ḷeṇe, ejjab juon eṃṃaan eo ejjeḷọk tokjān. Ak eḷaññe ejjeḷọktok, bwe kijoñ ṇe ejāmin wōnṃaanḷọk im jobwiji, ejāmin itaaktok wa eṇ. Ak enaaj bar jepḷaak. Im eḷaññe ej itaaktok irooj ro wōj me koṃij roñ ke bwebwenato ṇe ilo an bōk eṇ me ekōmat me ej ba, ejāmin mej jobi ṇe iar Tōbaḷ bwe eṃṃaan an e. Derumbul, derumbul, kwō jeḷā mijen irooj. Ḷeo bwebwenato ṇe, al ṇe ej iọkḷọk bwebwenato ṇe an kijak ṇe Ḷatu ḷe. Aorōk eo an kijoñ ṇe in. Eḷaññe ejjab kōṇaan bwe en watōk juon wa, ejāmin. Eḷaññe kōṇaan bwe en watōk juon wa, ñe ej itok kōn tariṇae, bwe wōnṃaanḷọk im laajrak ioon, ejāmin anjọ armej ro rej itok im tariṇae aelōñ in Aur e. Eḷaptata ioon āne Tōbaḷ. Im aorōk an kijak ṇe Ḷatu ḷe ṇe, eañ ṇe ej pād ijeṇ im lale. Eitok wa jiwotok, etōllọk ñan e. Eitok wa jiwotok, etōllọk ñan e. A ej kōpeḷḷọk al in. Eban in me jowi ṇe iar itok bar ḷap eṃṃaan ṇe, derumbwil, derumbwil, kwōjeḷā mijen iruj. Bwebwenato an kijak ṇe in. Āinwōt ami jeḷā ke ilo bwebwenato ṇe kab ilo kōpeḷḷọk ñan aolepen laḷ, aur aoren eṃṃaan, kijoñ eo ṇe. Unin wōr aur aoren eṃṃaan, kijoñ ṇe ḷato ḷe. Eṃṃaan ṇe kijoñ ṇe. Eḷak kar itok irooj ro men, rekar jab jorrāān. Kōn ke eḷak kar kwaḷọk an ṇe im ñijir jān eañ ñan rak. Eaolep im kōkḷọk ṃōṃaan im kōrā im jabdewōt. Kōn ke kijoñ ṇe eṃṃaan ṇe, eñṇe me rej ba aur aoren eṃṃaan. Dedein ke aelōñ ṇe Aur, ej aor ñan aolepen aelōñ. Ekwe ikōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol im kōrọọl iien in ñan ri Pilini. Bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool wōt, Mister Tojar Tabto kōn bwebwenato ko kwaar likjarki ioon mejatoto in ilo iien in. Jekdọọn ñe ekadu iien in arro kōn bwebwenato in Aur, ak ij tōmak aolep ri roñjake kab ro raar aluje am pād ioon mejatoto im kōmeḷeḷeik Aur, ebwe aer meḷeḷe kiiō kōn bwebwenato jekan ioon aelōñ in Aur. Im ij kōjatdikdik bwe kwōnaaj bar jepḷaaktok ioon mejatoto in juon alen im kadedeikḷọk aṃ kwaḷọk bwebwenato kein wōj me ej jañin deḷọñ aṃ etali ilo peḷaakin aelōñ in Aur ḷọk ñan Pikien im aolepen ṃōḷo in Aur. Juon iien, kōjro naaj bar pād ioon mejatoto in, jej jab kalliṃur ñāāt, ak jej lewōj ad naan in kaṃṃoolol eok ilo etan Alele program kab ri jerbal rein wōj ie kōn aṃ kar jouj im bōklōñtak Aur ioon mejatoto ilo iien in. Men in wōt, kwōkadik eṃṃool. Ekwe kiiō, Mister Tojar Tabto, jeran ñe ededeḷọk an jeṃḷọk iien in ak ikōṇaan kajjitōk ippaṃ eḷapḷọk im ṃwilaḷḷọk ikijjien bwebwenato in Lidibdibju, kwōmaroñ ke etal wōt im lukkuun iiake? Koṃṃool, Reverend Kanki, āinwōt aṃ bar kajjitōk kōn bwebwenato in kōrā in Lidibdibju. Ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kautiej eok im lukkuun kwaḷọk aorōk an kōrā in. Ilo ṃool kōrā in ekar jab kōrā in Aur. Ak ekar kōrā in Naṃo. Ijo ekar pād ie ilo aelōñ in Naṃo. Im ekar ri kab lio jāān, lie ṇe me jej roñ ilo bwebwenato kaṇe ke etan lie ṇe Luaet Wōn Mour. Erro ḷak kar pād ioon aelōñ in Naṃo, ekar wōr jidik abṇōṇō kōtaerro. Lie ṇe erūtto, Luaet Wōn Mour, ekar kanooj in metan lie ṇe edik Lidibdibju im lukkuun dike. Im unin an dike kōn ke juon kōrā ekanooj in deo. Kōn men in ke lie ṇe jāān ekar dike ejujen bōbkak jān aelōñ in Naṃo im itok jekeintok. Im ḷoḷọk ilo aelōñ in Aur. Im ijo leḷḷap ṇe ej pād ie ilo aelōñ in Aur. Ijo ej pād ie ilo an juon ḷwe iar in ṃōṇe ājo, ājo ṇe iiōñ. Ej ṃōttan ājo ṇe dik. Ṃōkein ruo bwebwenato ko reḷḷap ioon aelōñ in Aur kab ioon Aur Aur, ājo iiōñ kab ājo dik. Im ijo kōrā ṇe ej jokwe, ej jokwe iar in ājo juon ḷwe. Kōrā ṇe ej pād ie juon dekā ekanooj in ṃōṃan, ekanooj in ajaj ṃōṃan ṃwin. Meḷeḷein kōrā ṇe joñan aorōk lie ṇe kab bwebwenato ko reḷḷap ilo laḷ in ad kab aelōñ kein ad. Ilo tōre ko ṃokta raar ekōtake lie ṇe. Im bōd ṇe ḷam joḷọk ṇa ikōtaan aelōñ in kab Aur rikōntok Jabeno. Ḷọkun jilu raan im jilu boñ reḷak jān lale ej bar pād iar in Aur. Kōn ke juon bwebwenato ekanooj in ḷap kadkadin kab jekjekin. Im aorōk an lie ṇe Lidibdibju ṃoktata ekanooj in wūlōtlōt mouj deo. Im ejjab men in wōt ak ebar kobatok men in kabwilōñlōñ ṇe ke juon kōrā ak ewōr juon kijen ek. Etan ek ṇe kūro. Bōtaab aorōk in ek ṇe joñan doō im taujin taujin. Āinwōt ami kōṇaan roñ ilo al ṇe an bōk iien Kūrjimaj eba, ilo allōñ in Oktoba kab November kab December, men ṇe kijen Lidibdibju. Ekar jab kijen jān aelōñ eṇ, ekar jab kijen make. Ak lien jāān ekar būroṃōj im jilkintok. Kūro ṇe ej itok jān aelōñ in Naṃo. Im ekar jilkintok bwe en kijen lie ṇe jatin. Meñe ekar lilou ippān. Ak kōn an būroṃōj ak kōn an Irooj jepel jān doon, ej jilkintok men ṇe kijen. Im eñṇe me ej waḷọk ilo allōñ kaṇe me bōk iien Kūrjimaj ej kwaḷọk eba ilo Oktoba, November, December. Ekwe jekjek eo, jekjek in kōrā ṇe in. Im aorōk an lie ṇe title eḷaptata ippān, ekanooj in deo. Āinwōt ami kōṇaan roñ ilo al ṇe an bōk iien eba, eṃṃan mejān Lidibdibju, edeo jiroñ in Aur. Ekwe jekjek eo me kōrā in Aur ej wōjak ṇe. Kōn ke rej ettōr āinwōt kōrā ṇe me ej bwebwenato ioon aelōñ in Aur. Koṃṃool, inaaj bar kōrọọl iien in, Reverend. Koṃṃool, Tojar Tabto, ij ḷōmṇak kiiō elukkuun lōt an jabdewōt ri-roñjake kab ri-alwōj meḷeḷe kiiō ke lidepdep ju rainin, eḷaññe rekōṇaan loe im pijaiki, ekwe ej pād iaar in Ejoen Iōñ, ak ej pād ilo ṃōn bwebwenato ko reḷḷap ilo Ṃajeḷ in ad rej Ejoen kab Ejorik. Koṃ Anij eṃṃool im iien in arro enaaj jeṃḷọk kiiō.